Kubori ni gukwarurwe guchira saba ibori konekia bunango basira bare abarokiwa babo insio muroberio umuye bwa masomo OCBE okwana nensoko TV kura somo chubo songo John Motio oyoro moroke we school ya secondary ya St Vincent Omwari oyo kwanira obuyoborora somo roberio yo gukwanekia buna abarokiwa ngusira bare rikwagendaria asemeroberio yabo au insio muroberio umuye bwa masomo OCBE ga John Motio igare omwalimu we school ekorokunga St Vincent Omwari Secondary School egotoka Kisii South Sub County. Lero iga ntaite gotumeka ide kachinke sana koerera igoro yo muroberio yo korokunga CBE, yani competence based education. Igo yale korokwa CBC lakini bono iga igotokonyerokanga CBE. So abaiboli baito ntaite tokwaneke gusi toigwanane competence based education einesemi that's a system lakini imeyaye bono igotobwate competence based curriculum, yani omochoko litokobwatia ende tonyare gosomia abana baino ntobwate imeya binte bibere nakwanire ntobwate ntokora nga pathways, yani chinsemo isato chinchera isato echire omwano oli ole sukuru abwenete kobwatia gosa achore yemo yabo na gatima abo anyale ko chole mirmeroro eyara nyale gokora echikomokonya pathway ntangani igekorokunga arts and sports abana baria banchete ebintu korokanga michezo ya kuigiza drama, yani bakala gosekia abantu mabuo sports abana bali banje tamba minyoko mato mwana bako nyanga tamba esabu yamo bachete unanje yamba chete lakini akoteke ntoki anje tamba minyoko gotoka pathway ya kabere nerie korokunga social science ne yabana balia okonyora ng'e gose iganchete amangana kanisa iganchete amangana ye sharia, yani lichiko, yani abana bali bochiko bachiloya, abana bali bochiko baba sasiroti, abana bali batete koba aba pastor. Abu no tokanye tukorokanga ki social science. Enchera ya gatatu nerie korokunga STEM bono eyene ya abana bali engineer. Abu no tokanye olemeremo muna physics, tokanye olemeremo muna chemistry, abana bali bochiko baba nyagitari ne engineer. Bona abaiboli baito nale ko basabayiga aliye so mwana warangireti gugochi etamu yobo tutukanu mboro haro no onkoru ase sukuru nkoru ntokendeta kobeke ebintu buya igo mwana otabasa kotenga kinga mami dadi ntorigo somigu ya abana aba baso eto mwako oyo na butoro nga pioneer abana abatangani igo kende gionse kero gechaka nkebwato bututukanu buaye lakini nche na anchire CBE ye asengencho igebegeta abana kulingana nebigwango byabo bali bono igo ntoita abalimu ntoita abana ntoita serikali yaito negenderete nemipango yaye nande bono igo na yaikireiga come next term I'm telling you abana bino konyorenga basoire pipe engi ya kabisa ya CBE bache kokonyeka igo moisopi ngenda na usaba serikali yaito ebitabu mbiyamo nomba genderete kolenta lakini mbira acha byonsi buna bono iga ebitabu bya theater ali stokonyora arts and sports mbira ikaskuru nyinge serikali tokonye ebitabu ntuntonga ngaine korosi abana ko banga esibarangeriti ko pathway chiabo elinde banyale okora gentoki banyale kokonyeka igo tiga tokora gentoki abaiboli ali aso mwana warangiriti kune serikali. Don't advise that child otherwise. Motiga kole keria rangeretiwe elinde ase kokonyeka so mabwaye bwa mutu mbiyamo.